nikhona abazalwane bami. Funa sibheke scripture. Hallelujah. Le nto abazalwane le message ndishumayelayo. Angishumayeli message yokwaziwa kakhulu kwezwi. Angishumayeli message yokunqaywa kweBhayibheli. Ndishumayeli message yokufunda iBhayibheli ewenze. Balibonke igama. Ndishumayela imessage yoba uwazi. Ukwenza ngoba xa kwenzeka into uthi ndiyayazi le nto yenzekayo. Hallelujah. Ngoba afunekanga xa kwenzeka into ungayazi ba kwenzeka ntoni. Like when wakwamvuma esithi I don't know ba kwenzeka ntoni empilweni yami. Ngoba nyana akayazi. Amen. Nikhona abazalwane. Nikhona bathandekayo. So le message le yoyoba wazi ukuba kwenzeka ntoni ibe nguwe orefusayo ukwenza into ethethwa nguThixo. Alibonke ka bizelo lonto abazalwane. Bizelo lonto inkosi mna bizelwanga mna nakuba lothule la kuhumba alothule la kwambulazwi alothule kakhulu. Balibonke ka but uThixo andibizele undibizele into ba kwenziwe. Hallelujah. Kwenziwe ungathethi ngomlomo ungenzi kuyenziwa ngoba uma ngabe ukwathetha ngomlomo ungenzi uzawurobheka. Malibonke ka uzawuthi ngibafana bawuhleli kuyo kanti awukho kulo ilizwi. Amen. Hallelujah. But ukwigift kaThixo officially ngo uzawurobheka. Bazalwane le message angiqala ushumayela la ishumayela dala and ngiyayishumayela and ngisenza ishumayela because the message andibizelo yona nguThixo. Amen. Bizelo lo message nguThixo. Ayikho enye uhamamela yonke imessage engiyishumayelayo imessage inye uThixo nje andibizele uba makwenziwe. Ayikho enye. Nikhona abazalwane angiveli nanto intsha angiveli nesambulo sitsha but ngishumayela imessage yoba makwenziwe kumzalwane. Balibonke ka futhi angilungiseleli mna angilungiseleli ngilungiselela wena ukuze ungalahleki ngoba kukhona abantu abalahlekileyo bathi mabantu bami kuyo bahleli kuyo kanti balahlekile ngoba abenzi. Haleluya. Ilizwi likaThixo. Haleluya. Balibonke abalenkosi Yesu. So ndifuna ke sibheke ezwini. Funa sibheke ezwini lenkosi. Haleluya. Nikhona abazalwane. Enelele nto uThixo angibizele kuye abazalwane ukugcwaliswa komuntu okholwayo nguThixo. Angaliphinde lelo bazalwane. Kukugcwaliswa komuntu okholwayo nguThixo. Ngoba enye yezinto okufuneka uyiqwalasele kubazalwane bethu yiglory. Iglory. Balibonke ka iglory bazalwane ichaza ubukhona bukaThixo. Iglory. Iglory is not a gift. Iglory yinto echaza ubukhona bukaThixo ngelo xesha. Hallelujah. Iglory futhi ayifani noma ungenza njani noma umuntu angathina aziphophole but iglory yohluka. Nikhona abazalwane. Amen. Nikhona bathandekayo. Amen. Hallelujah. Naleya kuthala sichaza sithi ugcobo lulodwa then iglory ibe yodwa. Hallelujah. Balibonke ka gift yodwa ugcobo lodwa iglory iyodwa. Hallelujah. And yona ibandla ekufuneka libe semva kwayo iglory. Hallelujah. Kasomandla. Glory kaBaba. And njengoba sithi akunzima ukuyibona iglory. Umuntu engavulanga mlomo ungadibana naye edolophini eCape Town. Kungibona sibona manje kudala ngibabona kodwa there is something different kumuntu. Jesus. Khona into engimahluko ngomuntu manje. Umjongile nje akangavule emlomo akugqibeke ngokovula umlomo. Hallelujah. The glory of God. Futhi yeyona ibaleka msinyane wathi ungena esonweni gone. Amen. Gone very very quickly. Ayilinde enye imini ugcobo yahlala. Amen. Balibonke ka. Nikhona abazalwane yahlala ugcobo. Ngavuka entweni uphinde uyokwenza lento uqhemyenza. Balibonke abalenkosi Yesu. Asayibona ngenye imini kulo mdalwane lo ethi iBhayibheli waye lala ne prostitute avuke obulala amaFilistini. Nikhona abazalwane ngoba ugcobo lihamba negift.
Hallelujah. Ugcobo luhamba negift, but iglory ihamba yodwa. Iglory ihamba yodwa. Nikona bazalwane bami? Ya, balibonga bona Nkosi Yesu. Hallelujah. Nobe behamba nathi uyambona. Xa iphinde wabuyela etywaleni okanye walenza ilizwi uyambona uba ubuyele ngoku. Iglory imkile. Kile glory. Balibonga bona Nkosi Yesu. Yenye sesinye sezipho inkosi esipha zona iglory bazalwane. Yenye yezinto oyiphiwa special. Uyinikwa special yona. Amen. Angisebenzelo ngama phela xa uthetha ngesipho uthetha ngento oyinikwayo engamkile. Balibonga igama. Lena into ozoyisherelwayo ngelo xesha lokugudlana noThixo uyayisherelwa. Hallelujah. Balibonga igama. Nikhona bazalwane. Hallelujah. So ndifuna ke siye ngoba ngifuna uthetha ngalento ngifuna uthetha ngayo ngifuna ke siye kwincwadi yokumkani lesibili. Okumkani lesibili chapter 6. Oh Lord Jesus Christ. Yes, Father. Yes. Okay. Hallelujah. Ngicithile nayo yezembe. Sawuthetha ngayo ngenye imini. Ngicela uqale ku verse 8. Verse 8. Ukumfanyekiswa kwama-Aramu. Verse 8. Ke kaloku kwakungekho mvano phakathi kokumkani wakwa-Aramu nowakwaSirayeli. Wasuka ke wathethana namaphakathi akhe ukumkani wama-Aramu wathi, imikhosi yam zoyimisa endaweni ethile. Verse 9. Umfo wakwaThixo wathumela isilumkiso kukumkani wakwaSirayeli esithi, musa ukudlula kwelo cala kuba ama-Aramu ehleli ngakhona. Ndifuna ubambe le ndawo ke ocela ufundisa ngoncane namhlanje. Ndifuna ubambe le ndawo ke ithi ibandla elingena mehlo liyachobeka. Lihambe lichobeka. Endibandla elingena mehlo liyachaneka. Endibandla elingena mehlo kulula ukuhlaselwa kwalo. Malibonke igama. So kuhle ukuba ibandla libe namehlo. Hallelujah. Ngoba kule ndawo ibandla likaIsrayeli lime endaweni yebandla lanamhlanje. Malibonke igama lenkosi. Now uSathana uyaqulunqa phaya, uyaqulunqa ezawuhlasela ibandla likaThixo. Nikhona bazalwane. Then xa uzawuhlasela ibandla likaThixo kuhle ukuba ibandla libe nembulu. Hallelujah. Akufunekanga ibandla ukuba malingabi nambulu ngoba libandla. Malibonke igama. Nikhona bazalwane. Ayisizongo zonke izinto ezihle bandleni ebekumele baziyehla, but ezinye zazo zizinto ezihla because ibandla linamehlo. Malibonke igama lenkosi yethu. So ibandla liyadingeka into yoba libe ndawo amehlo ibandla. Kufuneka uba abe khona amehlo ebandleni. Amen. Hallelujah. Nikhona bazalwane bam. Glory to Jesus Christ. Hallelujah. So apha sibona uSathane equlunqa esithi uzawuhlasela ibandla. Then uThixo uthetha nesitaka sakhe ukuba masilumkise ibandla. Glory to God. Yes. Ngoko ke ukumkani wakwaSirayeli wayijonga loo ndawo yayikhonjwa ngumfo wakwaThixo. Kwaba kaninzi uElisha elumkisa ukumkani. Waza ke wahlala kwaba kaninzi, not once. Kwaba kaninzi emlumkisa. Ngamanye amagama yayingeyonto ya once off. Nikhona bazalwane. But yayinto lo mzalwane ayimiselweyo ukuba ame ngayo ukuze ibandla likaKristu lingahlaselwa ekhona. Malibonke igama. Usukuthi yayingumsebenzi wakhe, yayingeyonto nje yoba eyenza ngalamini yayingumsebenzi wakhe. Ekufuneka uba bazalwane babo ukuze ibandla lifanishile kakuhle, wonke amalungu ebandleni kufuneka
Malibonke igama. Kodwa enye into ayikhuthazayo umoya ingcwele yoba makasebenze amalungu esemandleni. Haleluya. Ukuze xa esebenza esemandleni, xa egqiba usebenza kufika i-attack akwazi ukuba. Asewusho ubona ibali. Malibonke igama. Ukuze xa ifika i-attack ngoba iyafika and izawufika. Glory to God. Angifuni izawufika. But ke ngofuneka xa ifike usemandleni. Hallelujah. Nikhona abazalwane. Hallelujah. Amen. Jesus. Glory to Jesus Christ. Malibonke igama. And xa seyifikile bazalwane iyatheka. Yabona iyatheka xa seyifikile emzalwaneni. Xa seyifikile iyatheka emzalwaneni, ifika ayidudule wena kukholwa, ifika idudule wena revelation, ifika idudule wena nto wakho wayivisa, iyayidudula uhlale nje iyatheka yodwa. Glory to God. Malibonke, dudula yonke into, idudula nento enhle okwayiva ngalo mntu okanye okwayiva ngebali, idudula yonke. Kusheke yona iyatheka yodwa nje, isheke yodwa iyatheka. Malibonke igama. Nikhona abazalwane bami. Ufuna uqinise negative yonke into ibe negative, yonke into negative. Ungabi khona enye into positive. Ngoba ujamelene ne-attack. Amen. Malibonke igama. Qala ubona izinto noma zibone ngathi zi-right awusaziboni because kufika i-attack. And i-attack always iza ngomuntu. So sibe into nje iza ngomuntu i-attack. Noba ize ngami, noba ize ngomnye umzalwane, noba ize ngabantu bani, i-attack iza ngomuntu. Iyatheka. Malibonke igama. So ifuna ukukhupha kulaa nto bethetha ngayo yaseliqolweni okanye ifuna ukukhupha kulaa nto bethetha ngayo yaselithandweni xa sefika i-attack, ifuna ukukhupha kulaa level ikudonse ikusezantsi. Yiyo ke ngolaa nto ndithi idepend into yoba yiko ifike ukweyiphi position spiritually. Oh my goodness. Hallelujah. Ngoba elibandla kamoya bathandekayo. Bandla kamoya. Don't make mistake. Libandla kamoya. Malibonke igama. Lord to God. Yes. Verse 11. Lento ke yamcaphukisa ukumkani waka-Aramu. Ucatsukiswa yintoni ngoku? Into baba ikhonjisweni. Ucatsukiswa yinto eyenziwa yiprofeti. Funa nibambe lento bazalwane. Malibonke igama. Ucatsukiswa yinto eyenziwa yile prophet. Bazalwane, kufuna sifunde lento yoba njengoba usenza into kaThixo nje iyamcaphukisa umthunzi. Malibonke igama. Always xa kukhona into eyenzileyo uyenzela uThixo, lindele i-attack, ilindele. Amen. Lindele. Sukubona uzonqena, sukubona umzimba uphansi, sukubone uvuba ngathi abandithandi, sukubona yonke loo nto i-attack. You're under attack. Malibonke igama. Sukubone usuka kuthunyelwa umuntu akuphathele indaba. Ukuyattack. Hallelujah. Ngoba kutasukelwa le nto ubugqiba uyenza kaThixo. Bafuna ke ngoku ukukutraina. Bafuna uba ungayi-enjoy le nto ubugqiba uyenza. Ibe uzisole ngayo. Malibonke igama. Akufunekanga ukhule kule nto yoba bendigqiba kwenza into kaThixo ukhule. Ifuna uzisole. Sube ngathi into osuke zibe siyazi uba wes emva koba wenze ilizwi likaThixo kwenze njani isitwayi. You under attack. Jesus. Malibonke igama. Ithi iBhayibhile njengoba i-attack yayingekho kwiprofeti, i-attack yayisebandleni, but ke ngoku ingxaki yeprofeti isetyenziswa nguThixo iprotect ibandla. Now yajika ke ngoku ifocus kamtholi yaya ngqo kulo wenza umsebenzi. Layi yasuka ngoku i-attack ukuya ebandleni yaya kulungathi uyanceda. Malibonke igama. Yaya kwisebenzi, yaya kulungathi uyasebenza. Anqala kuyo. Malibonke igama. Because bazalwane kufuneka wenza into kaThixo ungarelax. Don't relax xa wenza into kaThixo. Funeka ukuthi le nto siyenzayo qobe Thixo anceda. Pray more. Ngoba bazalwane kuyakhulwa kule nto. Oh Nkulunkulu ongcwele Thixo wasezulwini kuyakhulwa kule nto. Akumiwa ndaweni, kuyakhulwa. Hallelujah.
uthi umalusi le ndoda le ivumela ukuvulwa. Nikhona bazalwane ngoba uyavulwa ufika isusune sakho sisincinci uThixo akuvule. Haleluya. Ngoba uThixo uthanda usebenzisa abantu abafike be-empty. Ufuna kube empty, akufunekanga ube nenye agenda. Ngoba xa unenye agenda lizawutheka lifika endlini kaThixo limane likhatywa yile agenda nayo. Nikhona bazalwane lithi lifuna usebenza alikwazi usebenza fully because we have another agenda. Glory to Jesus. Yafuna usebenza uThixo afuna usebenza ngawe uThixo afuna ukugcwalisa but kunenye agenda ekubambileyo. Yabe futhi ubambele ngoba lethi izwi lenkosi makungabikho nto na between wena nomnye umzalwane hlalani niyisolve loo nto ngoba uyayazi uThixo uba awuzukhula uba kukhona iagenda ekhona. Walibonke ka nikhona bazalwane yakhulwa yakhulu njengoba uqhubeka kwenza lento ubale ubheke emadolweni uthi Lord protect me. Father protect me. Hallelujah. And manje uyichile lelo lishumayela bazalwane ngendlela zonke uyichile ngendlela zonke. Hallelujah. Ngoba uba ngaba wezinto kaThixo bazalwane you spread something, then when you spread something kuba khona into ephungukayo and la nto iphungukayo ifuna uyigcwalisa again. Akukhona umuntu oyivala lento bazalwane xa wenza loo nto uyaphungula. Sisibili ubana uyoshumayela befangela uyaphungula kukhona ukuphungulekayo apha kuwe. Then there is a gap ke ngoba ukho usebenza there is a gap ekufuneka xa ufika endlini uphinde uthi inkosi igcwalisa. Malibonga protect me. Amen. Ngoba funeka uyazi uba when ndigqiba kwenza lento nje ndiyathe ngoba iseleni izaba khona. Izaba khona. Funeka be alert. Naseni funeka be alert bazalwane. Hallelujah. And kuba nzima xa ifike u-empty. Yabona xa ifike u-empty iyatheka ifike u-empty kuba nzima kakhulu. Xa ifike iyatheka u-empty ikuwatheka because ifike u-empty. Nikhona bazalwane okwemoto xa ingagcwelanga yabona gcwelanga condom xa ingagcwelanga empty bazawuxelela loo driver bakhona uba iyathanda ukusokoliswa ngumoya because empty but xa igcwele then inayo indawo noko yowuzinze endleleni because igcwele. Hallelujah. Balibonke amankosi. Hallelujah. And bazalwane ukuze ukhule the more ukhupha uyaphinda uyatya. The more ukhupha uyaphinda uyatya. This is like when you see yakbe khona into ethi khawuhambe ubheke kwindlu ngasese malibonke uzophinda ubuye uphinde utye. Baphinda ubuye malibonke ka nikhona bazalwane and asifani. Thank you Holy Spirit. Asifani bazalwane yabona izangu sibona asifani and sokuzifanisa nomnye awufani naye. Omnye angathandaza 30 minutes agcwala. Nikhona bazalwane agcwala uba ngathi wena uya kule 30 minutes yakhe hayi kusekunyathi galela. Galela uthi uzovukile ukuzulise into galela isalambile. Balibonga because icapacity zenu azifana zilingana asilingani.